Vänner. Ja, för den där varan kan du du. Det står ju att den har den här. Det är så. Kurd, jag kommer ju lämna den där. Ah, det är så mycket. On dobrze robi, bo specjalnie tak robi Magda. Nie wiem. No. Jesteś? Czekaj, Magda. Czekaj. Okej. Widzisz? No, ten jest ten. Win. Czekaj, ten chyba, ten jest twój. Ten jest twój. Nogi włóż. Odepnij się. Czemu? It's okay? Yeah. You are waiting or? No.
Gidelim mi? Sen atın. Aa, sorry.